Pampachakuy kachun wawqillaykuna pallaykuna cortakuykun kay transmisión ninchik riki aw yaqa llapan transmisoranchikpi tanto FM, tanto redes sociales, plataformas digitales, pero plataforma digitalista ña solucionarunchikña, ha habido apagón, un mini apagón, huk ñawi qhimchay karun, hinaptinmi lliw sistema ripukun riki wawqillaykuna pallaykuna pampachaykullawayku ya. Son fallas ajenos kay willakuyninchikmanta riki. Entonces nichkarqanchik wawqillaykuna paykuna kay guerrakunamanta China riki kichariykuchkan riki imaninchikmi brazonta riki punkunta riki entonces facillaña riki wakman rispa ima mercaderiatapas apakamunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna manaña visa kanñachu manaña arancel cobranakuy kanchu aunque arancelqa mínimo pues mínimo hayka por ciento llata chay arancelta cobranqa riki kay presidente chino mínimo challa kachkan siempre chay impuesto chakuna paganaqa riki pero mínimo mana ni 10% pas sino 1 o 2% chaynallachusmi riki. Entonces chaynapiqa illanapaq kachkan riki 30 punchawpaq fines turísticos, comerciales, familiares, culturales y tránsitos. Chay mayqintapas ruwawaq turístico y comercial iskaynintapas ruwawaq familiar, por ejemplo, aylluykipas kan wakpi y visitaq watukuq riwaq riki culturales, por ejemplo, qam takiwaq o nisunchikya como caso kay kachkan riki llapa comparranchikkuna chay comparrawan riki riwaq riki wakta riki hinaspa wakpi presentakuwaq riki más y chay presentacionkunapaq eso se llama cultural riki chaypaq pasawaq hinaptinqa riki facillata yaykuchisunki o de tránsito quizá Chinaman rirusaq Chinantam risaq más hanaylawman más uraylawman Indiaman kaynaman waknaman igual chaypaqpas wawqillaykuna pallaykuna permitisqa kakullachkan riki chaynata riki chaynallata wawqillaykuna pallaykuna kay Bolivia Bolivia vecinunchikman risunchik chay Boliviapi riki prohibiykurunku kay Tribunal Constitucional nisqan kay tayta Evo Morales amaña más presentakunanpaq prohibirunkuña ña suficienteñam payqa gobernaron amaña gobernananpaq nispa riki paqwaychata prohibirunku amaña chay reelección sea este inmediato o después chay manañam kananñachu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay tayta Luis Arce riki rinanmi karqa reeleccionman pero pay niykurun manaña ñuqaqa risaqñachu porque atipanakuy kachkarqa riki chaynapi y mientras Evo Moralestañataq prohibirunku imaynam kay Perú suyupi prohibirunku riki wakiq politiconchikkunata kay Congreso chay inhabilitación nisqanta anchayta ruwarunku pero astawanqa runankunas llaqta masinkunas marchata ruwaykunku chaysi kay qayninpakunamanta protestakuna kasqa chaqwakuna kasqa wak Boliviapiqa astawanqa kachkan llumpay sasachakuyman wawqillaykuna pallaykuna pero kay tayta este Evo Moralespa kastankunas kunan marchata protestata ruwaykunku chaypis kan detenidokunapas chaypis kan kirisqakunapas gas lacrimógekunapa waqachisqankuna chay militarkuna policiakunawan enfrentamientokuna kanman kasqa riki wawqillaykuna panichallaykuna chay sasachakuykunas kasqa riki kunan punchaw hinaspa exigikullachkanku riki Evo Moralesqa rinanmi candidato manam sapallanchu ñuqaykupas kachkaniku ñuqayku munaniku pay presidente yaykunanta nispanku riki hinaptin ima ninqaya kay Tribunal Constitucional chay documentotachu chinkachinqa utaq guardaykunqa o archivaykunqa nisunchik o hinallachu ninqa porque chaytaqa hasta tayta Evo Morales abogadontakama manam allinchu nispa riki mañachirqam pero paykuna kuti kutirispa allin rurasqam allin rurasqam nispa defenderqaku wawqillaykuna palaykuna chayna kachkan kay asunto riki wawqichallaykuna panchallaykuna kay Boliviapi riki entonces chaymanta chiki qawan qawalla kachkasunchik hamuq programakunapipas paykuna hayka dejanqakuchu kay primeramente dejanqakuchu kay tayta Evo Morales participananta imaynaya haykaynaya riki chaymanta riki chay elección kaptin pay ganarunqachu imaynaya haykapi chay elección hamuchkan porque prontoña riki hamuchkan wak Bolivia lawpipas elecciones riki wawqichallaykuna panichallaykuna chaychi kay tayta Evo Morales riki qillqakuypi participananpaq riki kaqlla riki kuti kutirispa hikutakuchkan riki wawqichallay panichallay chayñata riki tukupananchikpaq kay noticia internacional nisqanta tukupananchikpaq kay gripe aviar nisqanmanta rimarisunchik wawqillaykuna. Gripe aviarmi wawqillaykuna pallaykuna kay Estados Unidospi ancha anchata llapa runata waqarachin, incluso nirqaykichik hasta runtupas cuestarunmi. Yachasqanchik hina runtu kay Perú haykataq baratollami, Estados Unidospis astawan barato runtu kakusqa wawqillaykuna pallaykuna. Huk dólarwansi riki nampiña riki chay paquetinpiña rantikuykuqku, kunanqa ma huk dólarwansi a veces huk iskay runtuchallataña rantinku wawqillaykuna pallaykuna, a veces ni huk dólarpas aypanchu, porque huk dólar soleswan tupaykachiptinchik haykataq 3.75 wawqillaykuna pallaykuna un dólar. Entonces hasta 3 soles, 4 soles, hasta 5 soles runtu cuestakurun wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos. Imaynanpi porque chay gripe aviar nisqan riki llapa wallpakunata sepirun. Y wakiq sanuchankuna kachkan wallpakuna kaytaqa chay sanuchankuna huk iskayllaña aschallaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Como aschallaña chay wallpakuna hinaptin riki ima pasakuchkan manaña runtu suficienteñachu, manaña wallpa suficienteñachu, manaña suficienteñachu napa rika chay pollopas wawqillaykuna pallaykuna chay escasez kachkan principalmente chay por gripe aviar. Pero chay gripe aviar alli allinta riki wak Estados Unidosta waqaykachin chay pollomanta, wallpa aychamanta, runtumanta, pero chay gripe aviar si kunanqa Brasilman chayarun wawqillaykuna pallaykuna. Quizás kaynalla purispaqa kay Perumanpas chayaramunqa hinaptinqa ñuqanchiktapas ayunarachiwasunchik runtuchamanta. Así que kunan mientras runtu kachkaptin mikuchachkaychik hasta saksay saksay kanaykichikkama wawqichallaykuna panchallaykuna. Saksay saksaycha kaspaqa riki allinmi. Pero hamuchkan riki punchaw wawqillaykuna pallaykuna hamuchkan hamuchkan punchaw niki kay gripe aviar miranqa nispa riki nichkanku chay huk pandemia kachkan nispa rika por gripe aviar. Entonces wawqichallaykuna panchallaykuna gripe aviar cualquier momento kay Peruman chayaramunña, Brasilman chayaramunña. Hinaptinsi kunan imata ruwarun Brasil manaña rantikunñachu polluta ni runtuta manaña. Así Brasil riki wawqillaykuna panchallaykuna wak China lawman Unión Europea lawman riki rantikuq wallpata riki polluta tantollay tantota wawqichallaykuna panchallaykuna. Hinaptin kunanqa manaña prohibiykunña porque chay unquyniyuq pollo kasqanrayku, porque unquyniyuq pollutaqa riki mana dejanqakuchu wawqillaykuna pallaykuna rantinankuta, porque siempre controlaspanku riki rantichkanku, chay control kachkan chaypi revisachkanku sanuchu contaminasqachu chaynata riki chaymi ima imatapas tarirunku riki chay contaminasqata contaminasqata hinaptinqa riki wawqillaykuna pallaykuna imatapas tarirunku contaminasqata hinaspa kutirachimunku riki incluso kaqaya kaw tayta napa timpunpi tayta Ollantapa timpunpi manachu maqtachata kinuwata mandarqaku extranjeroman quinua negocio kakurqa chaymantaqa quinuaqa manaña rantikunapaq rikurirurqa porque imanasqa lliw químicawan tarpurusqankurayku riki chay naturalchata riki munanku quinuataqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi kunan natural tarpuqkunaqa normal rantichakuchkanku pero asllanpi manaña riki chay puntata hinañachu riki puntataqa quinua rantiymi kakurqa maqtacha quinuaman subikaramurqa riki yaqa imapas hinaña riki igual cochinillatapas subirachimurqaku alli allintam riki chulla latachallam hasta 100 soles cuestara riki wawqillaykuna pallaykuna kilopiqa ya achka achka qullqipa chaninñam kakurqa kilonpiqa riki cochinilla pero cochinillata riki anakunawan cementokunawan yesokunawan ajokunawan tukuy mullikunapa rurunkunawan lliw chaqruspanku riki rantikuyta qallakuykunku chayta riki tariramunku hinaptin cochinillapas bajaramurqa riki wawqillaykuna pallaykuna kunanqa riki normal cochinilla kachkan iman precion pero manaña riki chay puntakunata hina negocioñachu riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces imaynanpi porque chay analizachkankumik analizaspa tarichkanku riki chay mana allin kaqkunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymi chay pollotapa riki analizaspaqa mana chaskinqakuchu, entonces ama chay pasakunanpaq mejor prohibiykunkuña hasta chay gripe aviar nisqan chay unquy sayachinankukama hasta llapa wallpakunata hampinankukama chay virus riki nisyu nisyu kakuchkan waka Brasil lawpi. Brasilmanta riki quizás miraramunqapas Argentina lawman y Argentinanta Bolivianta riki kay lawman pasa imaramunqapas hinaspaqa riki wallpanchikkunatapas contagaptinqa kunan kay lawpipas unqurunqam riki porque ñam nichkankuña chay gripe aviarqa masta miranqa nispa riki. A propósitochusmi chaytapas pandemiata ruramuchkanku, wallpachanchikkunata unquchimuchkanku imapaq manaña riki runa mikunanchik, porque wallpa uywachaymi facilchalla riki, kaq Vinchospipas qayna wata alli allinta wallpataqa uywarqaku, hasta runtukunatas manaña mikuy atinankukama riki tarichakurqaku, pero ichaqa iman pasakururqa riki ancha ancha mirakuruptin riki tumpata riki manaña pipas munakacharqañachu rantiyta riki. Entonces pollo riki manaña fácil ima niswantaq prácticamente abundancia karurqa, chaynamanta nisunchik riki, abundancia karurqa, chayna chay abundancia karuptinqa, mientras mana kaptinñataq escasez ninchik riki, chay escasez karuptinñataq pisirun riki, subikurun riki, abundancia karuptinñataq riki tumpata bajan precionkuna. Entonces ahí está, kay nichkanku riki kay Brasil si riki tanto tanto campopi riki rikurirqa ima primer exportador de carne de pollo mundial a nivel mundial. Hayka toneladata rantikun Brasil wallpa aychata? 562 mil toneladas, wawqillaykuna pallaykuna, 562 mil toneladas, ma tanto tanto pollo riki chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kan riki Asociación Brasileña de Proteína Animal nisqan chay AB, y paykuna chay tuputa ruwaykullanku riki. Incluso chay haykatam Arabiaman rantikusqaku o Emiratos Árabes nisqanman 455.100 toneladas, Japonman 443.200 toneladas, Arabia Saudí 370.000 toneladas, Sudáfrica 325.000 toneladas y Filipinas 234.800 toneladas. Ya ves, chay llapachan tupuruptinchik hayka wawqillaykuna pallaykuna. Uf, tanto, tanto pollo riki uywasqaku, y pero chay pollokunas kunanqa chinkachkanña wawqillaykuna pallaykuna chay gripe aviar kasqanwan. Chay gripe aviar hapirun granja hinatinqa llapachanta sipinayki wawqillaykuna pallaykuna, sipispayki kañanayki chay unquynin chinkananpaq. Hina chayllapi kaqlla chiwchita uywarunki hinaptinqa kaqllas hapirun, hinaptin lliw chay pestewan yakuspan riki yanqaña wañukun hasta ismukunña riki chay pollokuna. Entonces lliwsi chaysi mejor kañaykunku llapachanta wallpantinta, hinaspanku pamparunku, chaynatas hampinku, pero chaysi hukninmanña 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 contagiarun. Chay granjaykita limpiaytaqa limpiarunki y kaqlla pollo wiñanankamaqa, chay wallpa wiñanankamaqa pisimuchkanña riki, wallpaqa runtupas pisimuchkanña, chaykuna pasakun riki wawqillaykuna panchallaykuna. Incluso Organismo Mundial de la Salud paykuna nimuchkanña riki, amañay kachunñachu chay wallpa ranti runtu ranti huklaw llaqtakunamanqa, kikikichik ukullapiña riki mikuchakuychik, amaña huklawman rantikuychikñachu, yanqañataq chay unquyniyuqta rantimaruwaqchik y chay unquyninqa pegaykunqa riki wallpaykichikkunamanpas llaqtaykichikkunapi. Entonces ama chaykuna pasakunanpaq mejor prohibinakuruychikña, hinaptin kachun regionalización nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaqay wallpapi hamuchkanña chay prohibinakuy wawqillaykuna pallaykuna, prohibición de exportación. Claro, wakiq productores locales nisqankunaqa kusisqachiki riki, pero chay exportadores nisqankunapam llakiqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chayllachu, mana chayllachu, sino kay lliw granjantinta waranqantin waranqantin wallpata chay unquy sipirun hinatinqa fracaso riki wawqillaykuna panichallaykuna. Kunanta riki rimananchik karqa tayta Franciscomanta, pero manaña tiempo haypakunñachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa paqarinpaña churaykusunchu, chayqa lunes punchawtaqa rimachaykusasunchik kay asuntotaqa. Astawanqa riki rimachaykusuntaq riki kay aeropuerto internacional, maycha aeropuerto, ajá, kay Aeropuerto Internacional de Jorge Chávez, wawqillaykuna pallaykuna, Jorge Chávez. Entonces ñas riki chay musuq aeropuertota ariykunkuña, pero vuelos en prueba chayllataq ruwachkanku hasta kay killa tukuy junio killamanta, kay primero juniomanta suceqa vuelos oficialesña wawqillaykuna qallakuykunqa. Vuelo oficial ninanqa ima ninanmi? Ña chiqapta puniña ña ya normalizasqaña riki, ima hora tiyana, ima hora lluqsinan. Wakiq vuelokunaqa hinallaraqsi kay punta aeropuertoman chayamuchkanku, chay punta terminalman niymancha punta terminalman, pero wakiqkunañataqsi ña akllasqaña kachkan chay naman riki chay huknin musuq terminalman tiyamuptinku chaypi chaskinakunankupaq wawqillaykuna paykuna, pero chaypi riki media horachalla kanayki. Manachu media horachalla chaypi kan yanqa muyukachan kaylaw waklaw hinaspa suwachik asaltantechik ima runachik kayqa nispa multarusunkiman wawqillaykuna pallaykuna. Ña riki primer avión internacional comercial chayaramunña riki desde Argentina wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna riki como normal hamurqaku riki ni pinsakurqakuchu natinsi Limaman chayaramun natinqa chayaramunki musuq aeropuertomanmi, ustedes son los primeros pasajeros en el nuevo terminal nispas llapa cámara llapa periodista chaypi llapa pasajerokuna ñawpaqninpi rikurinku y paykunalla rikurirun terminalpi mana huk runakunaqa kanchu rikaw. Entonces chay historiata ruranku riki wawqillaykuna, incluso testimoniokuna kachkan. Ñuqaqa pinsaranichu primer pasajero kasqaytaqa ni primer avionniyku kasqantaqa, chayaramuptiykuñam riki ustedes son primer vuelo nispa riki niykurunku nispa wawqillaykuna. Entonces ña chayaykaramun ña riki inauguración del aeropuerto es el 1 de junio, pero kay semanantin hinallaraq riki avión como prueba tiyamunqa kay iskay semana hinaraq, porque 24 hukninta, huknintaraq 31, domingo 1 de junio. Entonces chaykama riki chaypi riki ariykunqaku oficialmente. Manaña riki vuelos en pruebañachu kanqa, tinqa riki ña oficialmente ña avionkuna kay musuqllapiña tiyanqaku, manaña chay antiguo terminalman tiyanqa. Claro, chinallapi quizás pueda chay aterrizaje nisqantaqa hinallaraqpas, chay pista de aterrizaje nisqantaqa hinallaraqpas utilizanqaku, pero chaypas pisasqa kachkan kay musuq aeropuertomanña riki, kay musuq terminalman. Chawpipimiki machulla machu ciudad aeropuerto nisqanta ruwakuykunku, hotelniyuqta, restaurantiyuqta, carropa samanayuqta, parqueyuqta, parlana, suwallaykuna ciudad aeropuerto chawpipi kachkan rikaw. Chay puntañataqmi karqa simplemente terminal, hina chay terminal ukupi riki karqa ima rantichakunapas, imachakunapas, punkuchapi karqa taxikunapas, chayna riki parquichayuq kaytaq karqa, pero punkupi hawapi. Mientras kay ciudad aeropuerto ñataqmi mayuta chimpaykuspaqa ña aeropuerto ukupiña, pero karu karuraq terminal kamaqa, chaymiki incluso huk carrota churachkanku riki, chaytapas pruebaykachinkuña, chay carro riki chay aeropuerto cercanpi riki muyukachanqa, y chayman chayarunki, chay carrochata suyaykunki hasta chay terminal ukukama apaykusunki riki, taxiwan rinki chaykamata apaykusunki, pero taxiqa riki especial autorizasqa kayta deben, haykapiya chay especial autorizasqa taxikuna rikurimunqa. Por lo pronto riki combikuna riki muyukachanqa riki runata hurqumuspa runata apaykuspa riki, pero mana ancha cargayuqkunapaq riki, as maletinchayuqllapaq, nada nada bultuchayuqllapaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Eso está pasando en el aeropuerto internacional Jorge Chávez. Chaynata riki ña kachkanña auto volador wawqillaykuna pallaykuna, chaysi watamanqa qampas ñuqapas rantiyta munasunchik, hinatinqa ña rantiykuswanña, ñas kachkanña mercadopi auto volador wawqillaykuna pallaykuna, seguramente hukaqnin qullqisapa kay Perú suyupipas rantichaykuspa riki autochawan purichaykunqa riki. Entonces ya está en el mercado el auto volador wawqillaykuna pallaykuna, Aircore nisqan wawqichallay panichallay. Entonces kay auto volador nisqansi riki manaña permitinqañachu kay congestión vehicular nisqanta riki, wasinchik altunkunapiña chay azotea nisqankunapiña autoykiqa tiyakunqa riki, altuchallapiña riki chay edificiokunapiqa o chay na material noblemanta wasipiqa riki chay altunta preparaykunki, chay altuchallanpiña tiyakunqa autoykiqa, manaña riki garaje cocheratapas necesitankiñachu wawqillaqa, garaje cocheraykipas kanqa riki alto pisopi riki, y manaña pampantañachu rinqa riki, por ejemplo kay nisunchik ya kay Belenmanta kay kay Barrios Altos chaymanta waka naman riki aeropuertoman riyta munanki, chimpaykunki altuchallantaña riki, facilchallaña, manaña ni unaytapas demorankiñachu, manaña congestión vehicular kanqaña, hinallaraq pampanta puriytaq purichakunqaku, pero huk iskayllaña nispa nichkan. Entonces ya está en el mercado el auto volador wawqillaykuna pallaykuna, 250 kilómetros por hora chaynatas puririnqa, pero masqa watapaqñas wawqillaykuna pallaykuna lliw aypusqa kanqa llapa chay concesionarios nisqankunam, manachiki faltanqachu huk iskay concesionario peruano concesionariokunapas chay auto chayachimunqa, porque kunanqa concesionariokuna rantikuchkanmi motos eléctricas, bicis eléctricas, carros eléctricos, chaykunata rantikuchkan, kachkan incluso kay Ayacuchopipas chay rantikuqkuna musuqchakunallata wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq nichkan riki chay autoqa 1000 kilotas apanqa nispa riki, 1000 kilota. lliw avionnintinñachu chay autontinñachu chay ukuchallanchu chay imaynaya nichkan riki chay motorninpas kachkan rika 1.6 litros pesa 1000 kilo 1000 kiloyuq nichkanmi chay chay auto riki pesanqa 1000ta hinaptin qampas yaykunki hinaptinqa haykatataq pesawaq o haykatataq pesasun 60 kilos ya entonces 1000 60 chanña rika bultochaykita apanki huk runachatawan apan iskay runachatawan hinaptin haykañataq entonces ya chaykunata ña tanteamuchkankuña sistema eléctrico de 15 kilowatts nispa riki ña mercadoman churamuchkankuña entonces ñas concesionariokunapas riki Colombiapi principalmente Colombiapi nichkanchik pero kay Perupipas seguramente huk kaqnin concesionario ña riki rantiykullanqaña qampas rantiyta munaptikiqa chayñataq riki wawqillakuna pallaykuna Suiza nisqanpi Suiza nisqanman risunchik hinaptin kay pasakuchkan rikaw. Kunanqa chay generación eléctrica nisqanpaq kachkan riki chay plantas de energía solar nisqan riki o paneles solares, más riqsisqa como panel solar. Chaywan incluso karu llaqtakunapi, kay Andes lawpi, Yunka lawpi o kay costa lawpipas mana llaqtapa ladonpi wasikuna achkikuchkanku riki. Incluso kay Vinchos lawpipas, huk llaqtakunapipas kachkanmi riki wasichakuna chay panel solar chayuq, radiochaykipaq, fukuchaykipaq, celular cargachakunaykipaq. Entonces chay riki claro churasqa kachkan wak Suiza nisqanpiqa mayman chay tren parinanman. Yachasqanchik hina trenqa riki horan horanllam pasan, manam kay carro hinachu, incluso kay colectivokunapas horan horanlla pasan riki. Pero tren si más que nada horan horanlla pasan, hinaptinsi mejor trenpa purinanman churaparunku chay paneles solaresta, hinaptin que mana tren puriptinqa achkinqa riki, chay generación eléctrica nisqanta ruranqa. Y Suizas kaywanqa yaykuchkan riki con primera planta energía de solar en ferrocarriles, ari chay energía solar nis plantataq chura. Imaynanpi planta sutichanku porque achka achkata churaparunku riki, hinaspanku riki chaymanta riki apanku llaqtata kanchachinankupaq riki. Chaytaqa riki churaparunkuñam urqukunaman, churaparunkuñam mayukunaman, hasta lamar quchakunamanpas. Kunan primera vez churachkanku ferrocarrilman, ñam churarunkuña hasta carropa purinankunamanpas huk lawkunapiqa. Bueno, según riki desarrollachkanku chay tecnología nisqankunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, hora ganarullawanchik, masraq rimananchikpaq kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, pero hora ganarullawanchik, hinaptinqa riki ya paqarinkunaña riki kutiriykamuchkasunchik, manaña mas willakuykunata qhipirikuykusun, manaña riki FM manqa atirqanchikñachu enlazaykuyta porque kay sistemanchik riki cortakurullarqa wawqichallaykuna pallaykuna por culpa del apagón. Chaynaqa ripukullanchik, pasakullanchik. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.